Kukulai di. Aswk no. Jotono. Abo mane boro man sade. Boro nwng bwla. Boro man sade, boro. Mokhai, mokhai tam na. Iko gari kaisa tong, Bimol. Ai, bara sere hinwi ang se wngwi tongmani. Borok se phaiwi wngwi phaikha. Hwnkhe chini bisingtwi chwng secret babe chwng information makha miya o. Aboni yagulo chwng miya to chwng phaimaliya, miya hor bo wngkha je information manphuru chwng phaimaliya. Aboni bagwi tini chwng phung aitri simi no phaikha, phaiya khe oro bwrwi khoroknwi chwla khoroksa mankha. Norok nugwi mano, nugwi nai bo mano video rok, borok bahai khe syringe rok, suji rok nahalai. Obo bo norok nai mano. Borok oro nok kaisani borok. Borok bwrwi hwnkhe bibi bahanok, tei bibi buphayung, buphayungni bihik bo tongo. Hwnkhe oro khwnao tei bo college porinai bwrwi rok bo, chini Khowai ni BDMC ni college porinai bwrwi rok bo kwbangma tongo hinwi khwnao. Chwng abo taksuk jora chwng phuru maya kho. Emne khai to bong khukti bo chwng sai mankha tongo hinwi. Khai to bahai khai chwng omono twi drugs no twiwi, drugs no yakni hoi chwng hamri mano chwng abo chaitok lai tongo. Tabuk borokno chwng twlang tongo, chini anti drugs committee ni through tei chwng twlang tongo borokno. Borokno twlangwi chwng rehabilitation center rohornai bujogwi boni family ni guardian rok bai kok salaiwi. Tei aboni yagulo tini bong thani mankha kwbangma manwi, oro syringe tongo, kopra tongo, hwnkhe flag tongo, lighter tongo, omo hai ekta putla mankha. Tei borok hachingo chwng hapai phuru bo borok suchi yor laijak. Buphayungni je bwrwi bihik abo hwnkhe bo kisa senseless hai wng tongo. Hwnkhe amono chwng naio je omo hai rok jate omorok bai chini college porinai, school porinai borok omo bai hakchalo tongmani bagwi ang jotono no koio, aswk sawi no tini, hambai. Norok mo hai khe mo hai samung khe norok teibo khai tongnai da bobishoto? Chwng mo hai samung 6 years choli tongo. Chwng chini Khowai district o chwng naikolwi tongo. Chwng teibo kwbangma thai rogo bo chwng thangwi romwi kha, center rogo rwi kha, baksa hamwi phai kha. জানি নি, তো জানি না। তারা এখানে যে থাকছিল, কয়দিন হয়েছে? 19 তারিখ আইছে। এই মাসে 19 তারিখ আইছে না? 19 তারিখ। মানে কি তারা কি কইছিল? মানে কি তারা কি স্টুডেন্ট কইছিল না? কাপড়ের দোকানে থাকে আর পরিবার, এরা পড়াশোনা, মানে ফ্যামিলি আর কি। আচ্ছা। আমরা দুজন থাকি। তা আপনার ওই কোনো কথা মানে কি ওই কোনো কিছু হয়েছিল নি তারার সঙ্গে, মানে কি মানে আচার আচরণ কোনো কিছু মানে কি ডাউট হইতো আসলো নি? ওই যে ঘুমায় যে রাত্রে 12টা 1টার সময় ঘুমায়, আর সকালবেলা উঠে 12টা 1টার সময়। তো আমি সেদিন কইছি, "তোমরা যে জল টল তুলো না, তোমরা কেমনে ইয়ে করো?" তাই আরো উল্টা আমার এক কথা কয়। আমি কই, "আমি ফিল্টারে জল রাখি, তুমি এই জল নিয়ে রান্না করো, এটা তো কোনো কথা না।" হ্যাঁ, ওই বকাবকি করে আর কি। আপনারা ভাষা দিয়ে যে কথা কয়, সব তো আমরা বুঝি না। হ্যাঁ, হ্যাঁ, ওই সিন্ডাল, ওই পাশের মেয়েটার আমি কই, "সিন্ডাল, সিন্ডাল কারে কয়?" কয়, "মাসি খারাপ জায়গা, এরারে কইছিল।" হ্যাঁ। এই জায়গার পর আমি কইছি, "আমার ঘর ছাড়ো।" হ্যাঁ। এই ঘর ছাড়ো, কাল তো পরশু দিন কওয়া হয়েছে যে 2 দিনের ভিতরে ঘর ছাড়ো। তাই আমার উপদেশ দেখায়, যে থানার তাল্লুক আছে, লালছড়া তাল্লুক আছে, আমরা দেখা দিব। আচ্ছা, আজকে তার ঘরে কি পাওয়া গেছে? আজকে তো আপনার তো হিরোইন, হ্যাঁ। ড্রাগস, হ্যাঁ। পাওয়া গেছে। এই, আচ্ছা, এই এলাকার নাম কিটা? দুর্গানগর। দুর্গানগর। কয় দুর্গানগর। আপনার নাম? আমার নাম শ্রুতি। এটা আপনার বাড়ি? হ্যাঁ, হ্যাঁ। ঠিক আছে।